Bubagra no hamya pelai kok sungai tonglayo social media o kubuni dophani borok rok inchal ke kok sawo interlocutor tubui miya borok no thokiwo honoi Bubagra bo kaisa kusu jagao nasle mungkri khai kok phirogo hingke tamani bage amti khe social media o salanya na tamani bage yang Tiprasa rok bo tabuk thansa tongmaya kuno kaisa kok banglai mamang tonglai interlocutor hingke tamani bage phaina kok ba national media roko se ama information jagi tong mani tan bage phaya tabu Bubagra no social media roko kokshi salai tongayo bo post tai rang no sa hamjago hnai hingke tabu kok ngka hasi bo amsa se post te rang no hamjago bo MLA seat bo na khamu bo kaisa nayawi chini Tiprasa rong bage joto ri baikha hingke noro mutu tongna kaisa Bubagra ni chai tungmang banyo chini Tiprasa buru ro Mizoram ni phaine rong no Tripura o resettlement khlainan bage bini chai tumung banyo tabuk mani tayo sekango Manipuro rungsrung tongnai rongno bini sakbai thang rang bai hasto tubuma rok seat no hamjangnai rang no hamjangnai hai borok rongga kai je tabu Bubagra khai tongma hai mungsa khaigla kama amtike sana ngake tebo tongu haipana tinin video amsung nung singtu Bubagra na amtika hamya social media roko samani norok bahai ingjak non bukhani mote comment khai sadi amsungno hambai।